Amor Correspondido con mi hermano Diego Torres. It's a beautiful song. De mucho romance, de mucho corazón. Fui bajo las estrellas y te canté al oído. It makes you feel that it's okay to fall in love, to be vulnerable. Una oportunidad para abrir más corazones, iluminar mentes. Carlos es un mito, es un referente, ¿no? Donde todos hemos crecido escuchando su música. Con esas cosas que uno nunca piensa que le va a pasar en la vida. Vibrar juntos, conocernos un poco más como personas. Fue una emoción enorme, ¿no? Poder estar acá, compartir con él una canción y, bueno, darme cuenta que no solamente es un gran músico, un gran guitarrista, sino es una persona con una profundidad, con una verdad de esas que no abundan en este mundo, ¿no? I love being in love every day. I don't like not being in love. And this song reminds me, with the lyrics, that it's beautiful to adore someone that much. Y como bien decía él, muestra un poco cómo esas almas gemelas se unen, cómo poder compartir la vida. Mi corazón se acelera, se enciende, se eleva cuando estoy contigo. Yo, bueno, tengo todos los discos de Carlos y he venido escuchando desde sus comienzos, desde mi juventud. Su música es una influencia muy, muy grande para mí, ¿no? Porque es esa mezcla de lo latino con el rock, pero con canciones, ¿no? Y eso identifica mucho la región de donde vengo, ¿no? Por eso haber crecido con su música. Y él es uno de los artistas que derribó fronteras y desde su México natal, desde su Latinoamérica, ¿no? Y su lazo con Estados Unidos, llegar al mundo entero, ¿no? Nada más hermoso que sentir amor, amor.